si do mi, mi mi, do re mi fa fa re do si do re mi fa sol mi, do re si, re si do mi, mi do re mi fa re do si do re mi fa sol mi, do si do si do si do si do sol si la si do re mi pi re fa mi re di re fa mi. Oke, sekarang kita ke liriknya. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan, sebab telah dilakukannya keajaiban. Keselamatan telah dikerjakan Tuhan, yang oleh tangan kanannya yang kudus. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan, bermasmurlah seluruh bumi bagi Tuhan. Bunyikanlah nafiri serta sangkakala, dengan kecapi dan lagu yang merdu. Keselamatan diperkenalkan, dan keadilan dinyatakan Tuhan di depan bangsa nyatakan. Ia mengingat kasih setianya, seluruh ujung bumi pun akan melihat keselamatan yang dari Allah kita. Bernyanyilah, bersoraklah, bermasmurlah bagi Tuhan.